Halò, an-diugh tha mi a' dol a dhol a shnàmh. Leis gu bheil beagan a bharrachd saorsa againn astaran ghoirid a dhràibheadh airson eacarsaich, an dèidh faisg air dà mhìos tioram air tìr, tha mi air ais anns an uisge. Chan eil fhathast an cothrom againn siubhal fada is farsaing, is mar sin, cha tèid agam a dhol àite sam bith a tha mi ag iarraidh, cha tèid agam a dhol suas chun na Lochan Binne fhathast. Ach tha sin air toirt orm rudeigin a dhèanamh. Tha mi air a bhith a' sgrùdadh nam mapaichean agus a' lorg àiteachan ùra airson snàmh, well, àiteachan a tha ùr dhòmhsa. Agus tha gu leòr dhiubh a tha math, tha faisg air làimh. Tha mi air easan agus glumagan ùra a lorg ann an aibhnichean. Fiù 's shnàmh mi sìos Abhainn Nis a-staigh gu Inbhir Nis, agus cha b' e seo rud a bhithinn air dèanamh mura robh e gun robh feum againn fuireach faisg air an taigh. An-diugh, seo far a bheil mi, Loch Nis. Loch mòr àlainn agus chan eil mi fhathast a' snàmh astaran fada. Tha na fèithean agam dìreach faighinn cleachdte ri bhith a' snàmh a-rithist agus, leis an fhìrinn innse, tha mise dìreach faighinn cleachdte ri cho fuar 's a tha an uisge. Co-dhiù ann an Loch Nis, chan eil an loch seo a' fàs blàth uair sam bith. Ò, tha e math a bhith air ais anns an uisge. Tha e doirbh rudeigin a nì thu cho tric agus tha toirt ort faireachdainn beò dìreach a leigeil seachad, ach 's e sin a rinn mi. Agus nuair a choimheadas mi air an suidheachadh farsaing mun cuairt air an t-saoghal agus fiù 's anns an dùthaich againn fhèin, tha tòrr dhaoine ann an suidheachaidhean fada nas miosa na tha mise, agus an coimeas ri mòran, tha mi gu math fortanach. Agus mar sin, chan e dùbhlan cho mòr a bh' ann a bhith a' leigeil seachad snàmh, ach tha mi toilichte a bhith air ais.